Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tipyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Cecil at taga Cagayan. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Josephine Jose, Nati Agustin, Adela Vergara, Susan Ronquillo, ken Julie Lacar. Advance happy birthday iti apok ani J. Mar Imbat Jr. from Lola Jean Gaho iti Singapore. Shout out kadagiti gagayem ko iti Bacante San Pedro Bagabag Nueva Vizcaya from Van Muega. Makablaawan ti Kanaway, Sario Ancheta ken Nuul family from Ronnie Kanaway. Asawa ka ni Reynaldo Paas, anak mi Adarey Anjoy, Rowan, Renz, Razel. Apumi ada Kisha, Daphne ken Kaden. Inang Milagros, amin nakakabsat ko babayaw ken kakaanakak from Mary Ann Paas ti Saudi Arabia. Shout out ka ni Rhea Joy, Sydney, EJ Boy Cacho, Kane, Ayana, Zane, Clinton ken Amira Cacho from Erwin Cacho ti Urdaneta, Pangasinan. Shout out ka Danida Nieveras, Karag Vlogger, Melanie Dungan, Belinda Ramos ken Maribel Buwat. Anak ko Adafe Angel Dangan, Random Dangan, Feby ken Angelica Ignacio, iti Baskaran Solano, Nueva Vizcaya, from Dali Labrador, iti Singapore. Agaluos Dontogan Fabro, De La Cruz ken Juliana family, ken amin akawork ko iti BRG from Arnelson, Agaluos. Shout out kada Primitiva Gumangan, Flori Medina, Imelda Velasquez,
ken Gemma Frutas. Friend ko ani Ana Marie Alican Dulaca iti Hong Kong from Loida Hidalgo ti Binalonan Pangasinan. Ken makablaawan ti Molina family ti Centro Bulawen from Marilyn Curada. Intay nga rodon ituloy nga ibasa ti surat ni Cecil. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin. Ilingad naklaangan itinagan a Cecil, taga Cagayanak manang ngam adak ita dito'y Macau. Kanayon ko adenggan daytoy a drama babaan iti YouTube channel yo. Maisa ngamin daytoy YouTube channel yo nga agserserbi alinglingay mi kadagiti gagayam ko nga OFW kabayatan ti kaadami dito'y adayo. Kas lang amin ada kami matlaangan dita Pilipinas, tunggal agdengdengeg kami iti programa yo, nang runa kanyak. Uray ngamin agtrab-trabaho ak, maisa mirak ti agdengeg kadagiti uploads yo. Kat jak to mapupuutan, analpas ko gaya man dagiti obraek, taada daytoy a drama adengdenggeg. Naawis matiriknak anang ipatulod iti pakasaritaak, bareng makaibati iti adal kadagiti padak, anaayat amang tartarabay iti channel yo. Sapay kuma tamapagasatan a maidrama manang. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi addaak paylaeng dita Pilipinas. Umatan ni manan ti final exam. Kalpasan ti final exam, practice ton para iti graduation. Siguradong adun to manan dagiti babayadan. Siguradong ag problema manan datatang no pangalaan da iti ibayad ko. Ay, nagrigat mo tan ti biyag mi. Hoy, friend! Kasla nagunag mo ti pampanunutam? Ada ka di parikot? Masikamat gayam, Betchay. Adala na lagip ko. Di ka naglibak. Amok nga damanin mang riribok iti panunot mo. Anya day ta? Dandanin ti final exam, friend. Kalpasan na. Pasig ton a practice para iti graduation tayo iti high school. Sigurado nga adan to babayadan. Kat day tamanan ti parikot ko. Ay, unyag paiso. Umadanin ti graduation tayo. Sigurado nga ado ti babayadan. Day tangarod ti pampanunutak, friend. Kasi man ang datata nga agiremedyo iti pagbayad ko. Ala, friend, pasensya kan Awan ti maitulong ko no may papaniti tayo taabanag. Okay laang, Betchay. Kapilitan nga ibagak kadagiti dadakkel ko daytoy. Tapno makairemedyo da adagos. Tatang, umadanin ti final exam mi. Kalpasan na, practice ton para iti graduation mi iti sekundarya. At danto lakit di babayadan. Karaman pa'y dagiti na ipromissory note ko iti pagadalan asaan tayo anabaybayadan. Ay, nagpay so anak ko. Panagbabayad dahil ta umadanin ti graduation mo. Wan nga rod, tatang. Kinasarita da kun iti pagadalan. Masapul ka no amabayadan tayo amin dagiti rumbang abayadan tayo iti pagadalan. Tano saan? Ang mga no sa anak ang makagraduar nga uray makapasaak iti final exam. Ay, may anak ka, tahi remedyo mi kaninanang mo. Pasensya kayong tatang Nagadun ti utang yo gapo iti panagadal ko. Ay na, di mo pagtanagan day ta, Cecil. Basta tinapatag aggraduar ka. Makaammo kamin kaninanang mga agbayad kadag itinautang tayo. Saan abali ta dapay mutla agtalag ngagpautang kada tayo? Agyaman tatang, ngam di ka agdanag.
Apaman ang makaturpo sa kiti high school. Agsardo nga pailaang nga agadal, tagsapo na kiti trabaho. Anya? Apay anak ka, di ka kada kolehiyaw? Oray saan pailaang tatang? Bayadan tayo pa'y amin ang nautang tayo. Kat agtrabaho tapno matulungan kayong agbayad. Kan makaurnongak. Sakto agtuloy manan nga agadal. Ay, diyak kumakayat ang mapasamak da ita anak ko. Anya ngay nga ron ti mabalin. Makamkamton mo't da tao. Maawatak tatang. Amokmat ngay kagkagumaan nyo ang mapaadaldak. Kat pagyamanak unay dayta. Anya jay ko nablakay. Kinasarit anak ni Cecil nga anak ta, Loreng. Final exam da di pagadalan. Kalpasan na, masapol abayadan tayo dagiti obligasyon tayo di pagadalan da. Tapno sigurado ang makagraduar iti sekundarya. Ay, uwan nga agpaisulakay. At dadagiti nasken abayadan tayo iti pagadalan ni Cecil. Tauray pa inusaan a pribado. Nakisarsarita tayo laeng, sipod i Disimbrek iti dayja pagadalan. Day tangarod ket, Loreng. Amo ka mabain ko maamang ibaga. Kasapulan ata awan mo't pangalaan na. Kasano nga ron ti pamayan talakay. Awan pa'y mo't tinaidulin ta. Kat kas iti sigud bakit? Agsapol tamanan iti pagutangan ta. Day tamot ti ultimo remedyaw. Ay, kababain pa yan kadagiti nakautangan ta. Tadita pa'y nakabayad. Aganos da saan abali ta? Saan tamot nga itarayan? Huwan mo't kit di Kanwan gaayam. At na sa ni Cecil. Kalpasan ka no ti panaggraduar na iti high school. Agbirok ka nun iti trabaho na. Tapno matulungan na tang agbayad kadagiti utang tayaw. Apay, di na kaya ti agkolehyo. Saan pa'y kanu nga ita? Agurnong kanupay. Rumbang kanu abayadan tayo pa'y dagiti utang tayaw. Ay, nagnakamutan ti anak ta. Sapay ko mataag na nayon ti kinasingpat na. Ay, mala, agpikatan, tama panta agbirok, iti pagutangan ta. Anya, Cecil, nakabayad ka? Saan pa'y nga rod? Iremremedyo pa'y laang datatang. Kasano? Umutang damanan Ha? Madanaganak nga rodon tanagado tinautang da manipod nagadalak. Adamot dagitay na bayadan. Ad-ado ti saan? Ala, kasano nga rod daytan? Exam tayo nito na may alawas. Sapay adan turumbang ababayadan para iti graduation. Mabainak mat amang dagulit kadakwada. Sapay lako mat mairemedyo da sakbay ti exam. Sapay ko ma friend. Sana bale, mabiitan ti panagtuok. Umadanin ti graduation. Kasta karigat ti biag mi manang Emmy.
Uray pay no saan a pribado a pagadalan ti simrekak iti sekundarya at dalat tamat dagiti masapul a bayadan. Kat nakababain man nga aklunen, sipod ng rugiak iti umuna atukad ti sekundarya at dan dagiti masapul a bayadan iti pagadalan a nagtalinaed nga utang mi paylaeng. Sang kabasit lang amin ti daga asuksukayan datatang, kat ti maapit, umanay la para iti kasapulan mi. No dagiti dadakkel ko ti damagen, talaga akayat da makalpasak manang. Nang runa kanyak, tanam na maeg ano makalpasakon nga agadal, makasarakak iti natalgad at trabaho. Kat maiyaon ko ida iti kinarigat. Cecil, anak, nabayadan min kaninanang mo dagiti dadumaan na kautangan tayaw. Iso nga amuumon, noon niya pa'y dagiti rumbang ababayadan para iti graduation mo. Nangalaan nyo nga iti kwarta, tatang. Napanak ka ni Sir Felix, tayad ang negosyo na ijay ilay. Isun ati bimuludan may anak ka. Naimbag man ta pinautangan na kayo, tatang. Negosyante ni Sir Felix. Siyempre, no bumulod ka, masapul nga day collateral mo. Anya? Nangi-collateral kayo, tatang? Kapilitan ng aanak ko, tawad mo ti sabali ako mamangan tayo. San abale, ta tinabulod may kat umda sa pagbayad ka dagiti dumaan na utang tayo, kasi tinaibagak itayan. Kababain mo't ngamin ta medyo nabayagan dagiti nga utang tayo. Nukas tarod, dakkel akan ti dad tinautang yu, tatang. Anya nga itiin collateral yu. Ay, jakmat kayat aday ti balay tayo, iso akapilitan ajay talon anak ko. Anya? Ngam, kasano no di tayo makabayad? Di pa'y kat kukwanan ton ti talon tayo? Cecil, anak, adda ka asi ti Diyos. Makabayad tayon tumutlaeng. Pasensya kayon at talaga, tatang. Gapu kanyak, na ikulateral yun ti talon tayo. Talaga masapol nga agtrabaho akton, kalpasan ti graduation iti high school, friend. Saan ka di talaga mo takas ti panggap mo, friend? Wen, ngam nakarkaro itan ti ayat ko ang makatrabaho. Gaputan na ikulateral ni tatang ti talon mi. Anya? Kasano napasamak da ita? Awanan ti mabalinda pagutangan. Isa nagkamang da iti may sa negosyante iti ili. Ha? Nang tad nagpaiso iti dakkel akan ti dad. Ngam masapol nga da maikulateral. Kat jay talon mi tiing collateral ni tatang. Anya mo to? Di mo't kakaiso na day suksuk-sukayan ni tatang mo. Wan nga rod, kat amok no kasano kapatag dayjay ka ni tatang. Tawid na pa'y dayjay kadagiti dadakkel na. Iso maladingit anak, idinamok dayjay ka ni tatang. Ay, ala, saan ka nga agliday, Cecil? Sana balit ang umadanin ti graduation tayo. Barang na makasapol kan to adagos iti panggedam. Lakay, madanagan ak iti nakautangan ta negosyante. Nay, apay mo't madanagan ka, bakit? Ang mga nugipitan na ta, tapno maala na adagos ti kakaiso na atalon tayo. Ay, saan mo't siguro, Loreng?
At umutin tinakapadas nga imutang iti dadya negosyante. Nasingpot ka nung agpautang. Iso nga rod nga inirekomendanak ni pare Cosme tanapadas na mutin ti imutang ijay idi na ospital di anak na. Sa apay lako malakay, madanaganak ngamin at talaga. Amok no kasano kapatagkan ka ti talon. Bakit? Basta para iti anak ta, aramidon ta ti amin. Saan ta masaya nga nagastusan ti anak ta na saririt kun natulnog nga ubeng? Lakay, Kita eman kat desidido nga agsardengan nga agadal. Tapno matulungan na ta kano ang makabayad iti nautang tayo. Tapno saan ang mapukaw ti talon kada tayo. uwan nga rod lakay. Iso adi mo pagdanagan dayta. Kumararagtakit di iti Diyos tapno tulungan na tayo ti dayta apanobok adimteng kada tayo. Ay, Iti nasaya at maturog takit din tani. Adalamon terabe. Aginanatan. tatang, inton umay alawas ti graduation mi. Dahiti dagiti nasken abayadan mi. Kasta ka di anak ko. Ay, kamaudyanan na. Makaturpos kan iti sekundarya Cecil. Wen tatang, katagyaman na kada kayo kaninanang. Tauray ka sa no tirigat yu. Insaka julat tati panagadal ko. Orumbang laang anak ko. Ta obligasyon mi day ta iti inamkan ka. Di kay agdanag tatang. Agsubsubali takto ka dagiti ado a sakripisyo yu kanya. Anak, di mo panunutan day ta. Saan na kaming obligasyon iti inam? Amok day ta tatang. Pudno asaan kayo nga obligasyon. Ngam aramidak day ta, gaputa ipatpatag kayo adadakkel ko. Ti panang ipatag ko kada kayo adadakkel ko ti gapuna. Isu nga agsubali tak kada kayo. Napatag kamutunay kada kami, Cecil. Kat itapay lang anak ko, kablawan kan. Happy graduation, Cecil. Gapo iti ayat dagiti dadakkel ko nga agturpusak iti sekundarya nga awan ti aberya, napilitan ti amak anang collateral iti sangkabasit adaga asuksukayan da kaninanang atawid na pay kadagiti naganak na. Amok anapatag para iti amak daydi adagama ng Emmy. Iso anasair matiriknak, idi na amuak nga iso ti in collateral na iti inutang na pagbayad mi kadagiti obligasyon mi iti pagadadalak. No pay kastamanang, ingka gumaak nga inwak si day taariknak. Kat imulak iti isip ko, amasa kami matlaang ti daga nga in collateral ti amak, taagtrabaho akon tapno makatulungak. Agingga anadanon ti panagturpus ko iti sekundarya. Kablaawan da ka anak ko. Ay di mininam na mga adapay gayam award mo. Un nga raw. Happy graduation, Cecil. Agyaman tatang, nanang, katsagot ko kada kayo dahi ti apa nagbaligik. Adto iti diploma iti panagturpos ko iti sekundarya, nanang, tatang, para kada kayo daytoy. Ay na, agyaman kami anak. Kamaudyanan na.
Hindi pa madayaw ang awat mo, iti pa nagturpos mo, iti pa managnag, adi na kami pinaay kaninanang mo. Talaga nga ingaid mo tinagadal. Huwag nga rod anak ko. Talaga aday to iti inararapaap mi kanitatang mo. Ti makaturpos ka. Kat uray no sekundarya pa laang tinaiturpos mo. Nalausahan ti ragsak may. Nakaragragsak kami, anak ko. Agyaman nak nanang, tatang. Ngam kas iti desisyon ko idi pay laang. Sa anak pay lang agtuloy nga agkolehiyo. Agtrabaho akpay, tapno matulungan kayo kadagiti obligasyon nyo. Cecil, kaya't may kumakan ni nanang mo ang makapagtuloy kay ti kolehiyaw. Di kay agdanag tatang, mapasamak tumutlaang dayta. Ti importante ita, makabayad tayo iti negosyante ang nakautangan tayo. Tapno saan amapukaw kada tayo, ti talon nyo. Nagrigat mat gayam ti agsapul iti trabaho. Nang runa kat high school lang tinalpas ko. Puro college graduate no ti kayat da nga alaon. Sa anak amaawanan iti namnama. Adan tumatla siguro masaraka ka trabaho. Insan Cecil? Sika ka di? Ha? Ni, Insan Rico. Si kamot gayam. Kunak man no da kay di abroad. Nagbakasyon na kinsan. Kasangsangpot ko. Oh, kumusta ka nga eh? Kastoy, insan. Madamang agbirbiro kiti trabaho. Ay, nagrigat mo't gayam. Apay, di ka nagadadal? Nagturpus akon iti high school, insan. Kaya't kun ti agtrabaho, iso adya ko nagkolehyo. Tapno makatulong ak kada tatang nanang. Kastaya. Ati nasaya at sumurot kay Jabalay. Tapno makapag-istoryata na yung bag, insan. Sige nga rod, insan. Tatang, nanang, ada na pintas adamag. Anya day ta, anak ko. Iwan nga agpaiso anak. Kasla maragsakan kamot unay. Ngarod Talaga nanang, tatang. Nagrana kami kani Insan Rico itay. Kat inawis na kiti balayda. Kasangsangpot na nagapoy di abroad. Nagbakasyon. Lay, simbang pot gayam. Di kampay ngamin nagkitkita ka ni ikit mo aguring kahit. Anya nga dyan na pintas adamag nga ibagbagam anak ko. Aywan, anya nga day ka. Dinamag nano kayat ko kano ti sumurot kan kwa na iti panagsubli na iti Macau. Ijayak kano nga agbirog iti trabaho. Kat agyanak pay laang iti pagnanaadan na. Anya? Apay, Cecil, kaya't mo ayamot taga-brown. Huwag nga rod anak ko. Di pa'y kat ibati na kami. Ay, Napintas da ito yung oportunidad, nanang, tatang. Tulungan na kano ura iti magastos iti ipapan ko ijay. Kat sinuportaran nakmot ni Antiguring. Kaya't ko launay ti idijaya ni Insan Rico, nanang. Tulungan nakpay kanong agilakad iti papeles ko. ay, adakan ka ano talaga akayat mo anak ka. Makapan ka nga taka 17 lati taon mo. Nalakalaka nun nga iremedyo dayta ko na ni Insan Rico, tatang. Basta ti kayat ko ita, yat nagyo ko mati pamalubos yu kanyak. Pangaasi yu. Tatang, nalpasan amin a papeles ko. Adamotan aldaw ti flight ko. Kasta ka de, Cecil.
Ay, talaga kada desidido ka iti ipapan mo iti Macau. Wan tatang, uray takaduak mo't ni Insan Rico. Sa anak unay ama ikawa. Kan kanayon kayon to nga awagan, tatang. Ay, wala. Aganad ka nga rod iti anak ka. Agsingsingpert ka, wan. Kan saya atam ti panakilangan mo kan insan mo arikaw. Wan tatang, di kay agdanag. Dakkel nga utang ko na imbag anakam daytoy kan ni Insan Rico. No saan agapukan kwa na, jak ko mamaikan iti kastoy nga oportunidad. Talaga nga min anasing pert dahil akasinsin mo anak. Wan nga rod tatang, iso nga adum at ti parabor adum tengken kwa na. Nagpintas gayam dito'y Macau, Insan. Wan insan. Basta nagagat ka dito kung saan kang agpili ti trabaho, mapasayat mo ti biyag mo. Wan Insan, saan akas iji pagilyan tayo? Nagrigat agsapol iti trabaho, kan nagbabapay ti sweldo. Ngarod Nay, basta tay bilin ko kun kainsan Agawid ka lang dito'y dagusta no mabisin ka. Makaamukan dito'y, ipabalay mon. Adamat nga minin trabaho, iso asikan ti makaamong agsapol iti trabaho. Naipasyar ka mo dito'y desimang putta. Iso apatsik nga amumon no sa dino ti torturungam. Wan Insan, di nakpagdanagan, kabaalak daytoy. Kat agyaman kan ka Insan gapu iti ado atulong mo kanya. O, nailakit din. Awanan yaman na insan. Agkapsat dagiti naganak ta. Asino kumapangit ag tinulong no saan ada tayong agkakabagyan? Sobra-sobran tinaitulong yo kada kami, nang runa idagad adalakpay. Ni antigurin ti kanayon apagutangan ni tatang, kat italaang anak kabayad kami. Ay na insan, di mon panunutan dayta. Tinapatag, addakan dito abroad. Kat addakan ka ti amin nga oportunidad, tapno mapasayat mo ti biyag mo, kastamot ti pamilyam. Sapay ko tamakabiro kakmutan iti pagtrabahawak. Manulaang ang tinabati iti balon ko a kwarta. Diyakon agawid amapan mangan iti pagigyanan mi kani Insan Rico. Nakababainan. Adda lugar anak kita kiti panagsawsawar ko nga ado ti free taste amakmakan. Ijayon ti papanak no mabisinak. Mabsugak mo't siguron no may samay sa aramanak dagiti free taste. Kalpasan na, adamot lugar mabalin mo ti sumrak, kat passport lang ti ipakitam. Adamot tan libre mainom nga itod da. Ijay mo tan ti papanak, kalpasan dagiti free taste. Wen, kastalaangan ti aramidak, aging gaas sa anak pa'y anak kasapul iti panggadak. Insan, nakastra ka ngagtrabaho iti may sa restaurant. Nasayat nga rin no kasta insan. Wan Insan, kan nasingpot ti Chinese nga amok, kan ado ti trabahador apadak a Pinoy. Congrats insan. Oh, sayatom lang tag trabaho Wan Insan,
Excited ak nga rodon amang rugi nga trabaho. Kayat kumuton nga ipadamag kada tatang nga addan trabahok dito'y Macau. Katawagan mo da uncle tapno saan da nga agdandanag. Wan nga rod, jak ngamin inawagan ida, aging ga iti jak pa'y nakasapol iti trabahok. Kayat ko ngamin nga addan napintas nga ipadamag ko kadakwada no umawagak. Mabalin mo idan nga awagan ita insan, taadan trabaho. Alan, amok akaili mo moten ida. Hello, tatang. Hello, Cecil. Nasayaat mo tayo mawag kan anak ko. Matanagan kami kaninanang mo. Apay adi ka mo tin umawawag. Inasikasok pa'y ngamin ti panagsapol ko iti trabaho, tatang. Kat addan trabahok iti may sa restaurant. Nasayaat mo't no kasta anak ko. Maragsakan lakit din ni nanang mo no ibagakan ko na. Basta didak pagdanagan, tatang. Nasaya ati kasasaad ko ditoy. Nasingpat ti amok. Kan adamot ka trabahwak akadaraan tayo. Basta aganat ka, anak ko, Makarugi tayo nga agbayad iti nautang yo, tatang. Ibagayo iti negosyante nga apaman ang makasweldoak, mangrugi tayo nga agbayad. Kan pauitan kayon tumutan para iti kasapulan nyo. Gatangan nyo dagiti kasapulan nyo, Di yu imutan ti bagiyo. Kan makaamu kayon kaninanang, tatang. Di kagdanag, Cecil. Napiksa kami pa'y kaninanang mo. Sika, di aganat dita. Sige nga rodon, tatang. Ibagayon to kaninanang nga imawagak, Patpatgan kayo unay kaninanang, tatang. Manon atawan nga daak dito'y Macau manang Emmy. Uray idi nagpandemic at daak lata dito'y. Kat agyaman ak iti Diyos, tanagtali na edak iti trabahok dito'y Macau. Namindo amutan ang nagbakasyonak dita pagilyan tayo. Kat nakitak ti dakkel ang nagbaliwan ti biyagmi nang runa dagiti dadakkel ko. Nabayadan mi mutan ti negosyante ang nakautangan mi manang Emmy. Kat naragsakak unay, tanagtalinaed ka ni tatang titawid na atalon, manipod kadagiti naganak na. Kayat ko kumapagbakasyonan da tatang dito'y Macau, ngam agkadkadmat ni nanang. Siyakla kanon ti agbakasyon. Simina akmatan iti pagnaedan manang. Kat aging ga ita, kanayon asarong karak ni Insan Rico, adakkel tinagbalin apaset na no anya ak ita, ken no anya dagiti na ipaay kon anamay kadagiti dadakkel ko. Tila ang jakpay natunoy, kat tikarik kadagiti dadakkel ko nga agturpusak matlaang iti kolehyo. Ngam mamati ak, adumtang tumatlaang dayta. Taamok nga awan pilpilyan nga edad ti panagadal, nang runa kat adda dagiti mabuybuyak iti telebisyon anakalpas iti panagadal da nga uray addan edad da. Daytoy ti padas ko manang, toy pagayam mo, Cecil. Cecil, pagayam ko, maragsakan na, gaputanan na namo monti bunga dagiti sakripisyom iti biyag. Nagasat ka, taadalata dagiti tao anaayat amang tulong kadagiti kasken ka. Kat naragsakak met, taam mo matalyawan ti utang mo anaimbag anakem, kadagiti tao anakatulong ken ka, ken iti pamilyam. No maipapanmet iti panagadal, umayo nak iti nakunam, kat namnamaek amatun uy muntumet laeng dayta.
Sapay kumatag na nayon anasaya at itrabahom di tamakaw. Tapno maipaayampay tinasaysaya at abiyag dagiti naganakken ka. Ken maisaganaam itinapintas a masakbayan ti agbalinto a pamilyam. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi.